Hello and Jai Masih, apni khan sob ke bi Wisdom in Nagamese te welcome kuri ase. Aru bishi mon dukh la kotha ase, ajikali ekta video circulate hoi ase. In fact, ekta nohoi, tinta charta video circulate hoi ase. Aru etu video toh bishi mon bhangi ne etu koi ase. Etu video toh hoile ajikali church khan laga ase. Ekta toh hoile certain church pra ase, big church, naam nokobo, because this is not a discrimination or a hate video na, naam nokobo, kile respect thaka nimite. To bishi church laga video ulai ase, ekta ama laga, ekta group of sisters laga, ekta brother pra rap kuri thaka laga, kunba brothers khan pra church bitor te break dance, very vulgar music logote na, aru even the rap gana kuri thaka bi bishi letera vulgar music te kuri thaka, aru sisters khan enjoy kuri thaka, dance kuri thaka, etu khan la video ulai ase. Now, etu video age na jage de, moi first hoile apni khan ke request kuribole mon ase, jodi apni bi etu video pai kena ase, please circulate nokuribi, delete kuri dibi na, kile mane mohan Nagaland manu ase, aru India te hoile ekta state to nijor ke Christian koise, aru etu hoile Nagaland ase. Etu karne mohan kita bi mohan nijor hi ekta family ase, aru etu video hoile with much love aru bishi concern thaka nimite hi etu apni khan logote share kuri di ase. Etu karne morom pra apni khan, video apni khan logote ase koile toh morom pra etu aro circulate nokuri jabi, delete kuri dibi na. Kile mohan etu mohan eneka hali thaka toh mohan nijor ke hi hurt kuri thaka hi ase. Kile mohan Isor te toh sob toh ekta body ase. Kun bi yate dangor chutu, kun bi bishi jane, kun bi jane, eneka nohoi de. Etu hi apni khan ke janai dibo mon ase. Aro eta toh yate wapas jabo de. To apni khan bhabi thakibo, "Sister Nena, apni toh video toh delete kuri dibi koise koile toh apni yate aru kile kotha kuribo mon jai ase?" Apni khan etu bhabibo pare. Hoile bi moi yate ki kobo mon ase koile toh, mohan laga church laga, aji laga din te, mohan laga church laga condition toh ekbar sai dibo mon ase de. Aji apni Isor te kineka ase? Etu moi hudibo mon jai ase de. Kile etu video ki circulate hoi ase? Etu toh aji mohan Nagaland toh mohan nijor ke ekbar sabole time hoise niki? Na? Mohan aji ekbar toh nijor ke sabole time hoise niki? Alag state te hoile bi, alag country te hoile bi, tai khan toh hoile alag alag earthquake khan ahi kena tahan ke warning di ase, alag alag natural disasters khan pra ahi kena tahan ke warning di ase na. Mohan toh Isor morom pra eneka toh eku bi hua nai. Hoile bi aji laga fashion hisab pra, aji laga trend hisab pra, mohan nijor ke ekbar study kuribo lagibo niki? Na, mohan aji atma te kineka ase? Church toh hoile mohan karne ekta fun time hi hoi jaise, ekta social gathering, ekta youth camp nishina hoi jaise. Na, mohan toh tate Isor ke hi lobole jai ase. Now, yate moi church laga apni khan confusion ase le etu bi kobo mon jai ase. Church toh hoile toh etu ekta eneka building ase, kote mohan log pai kene na, log pai kene ene fellowship thaka ase, aru ekjon ekjon aru Isor la bare te aru bishi shikibole laga hi ekta jaga ase. Atma laga bare te ekjon ekjon pra encourage hua laga, testimonies dia laga jaga ase de. Etu karne mohan la church toh hoile zinda church koi ase na. But in the true sense, church toh hoile toh, or let's say the temple, etu toh hoile apni aru moi hi ase toh na. Isor pra toh mohan ke, moikhan hi tai laga body, moikhan hi tai laga temple banai dise toh. Yate moi apni ke kobo mon ase, church toh hoile sob manu bi important ase de. Eta toh moi la hat sabo, moi etu finger kati dile kineka hobo na? Nohole toh moi laga kan kati ne phelai dile kineka hobo na? Because moi laga hair, moi laga eyes, nose, etu sob toh milai kene moi laga ekta complete body banai ase toh na. Etu nishina the body of Christ te bi mohan sob manu toh Isor laga body te involve ase toh. Yate chutu ekta pinky finger bi important ase, chutu ekta nails bi important ase toh. Aji apni Isor laga rajya te apni ekta chowkidar hi kuri thakibi na, apni ekta jharu hi mar thakibi, nohole toh apni hi jai kene manu ke baptism di kene manu reverend la post bi pai kene thakibi na. Mohan sob toh ekta jaga te role play kuri ase toh na. To hoile bi yate mohan atma laga phale te jai ase na, gao mangso la phale te ase? Moi etu kun ke judgment kurne koa nai, mohan poila olop young thaka time te mohan church te gana sikhi thakishe na. Etu brother ekta ase, with very due respect, etu brother tai pra mohan ke hodai enka shikai thake na, bhal pra gana kuribi de, manu sai ase na, bhal pra khara kuribi de, manu sai ase. Etu tu bia ase, manu bia ko na. Aha, eneka nokuribo lage, manu, hodai manu bia ko, manu sai ase, manu ahibole ase, etu manu khan ahi ase. So I thought, moi mola pura zindagi moi bhabishe that we are singing for that manu, we are singing for the audience, we are singing for that special guest. Etu hi bhabi thakishe. And I completely forgot that mohan laga audience tu khali ekta je Isor ase. De, aru mohan kiman aji church manu ase, Moikhan sab toh hoile toh performer ase, aro moikhan laga audience toh khali ekta ase, etu toh Isor hi ase de. Tai hi moikhan laga kam toh judge kuri ase toh. Yate moi ekta question hudibo mon ase, my beloved church pastors, my beloved evangelists and missionary khan, apni khan la kam toh apni khan manu khan ke shikai dia, apni khan church ke lead kuri dia laga, apni khan la opor te khang dia tohle toh, kali porsu Isor para toh judgment te ani kene etu ke jolai shile toh etu loha na sona na ki ase, na khuri ase? Apni kobo paribo? Apni apni laga church member ke bhal para shikabo pari ase? Now you see, moikhan teenagers ase, and I think maybe we have been through that, okay? And thank God for social media. Ajikali toh moikhan bishi shikibo pari ase, YouTube te preachers khan bishi ase, moikhan shikibole pari ase toh. Moikhan laga time te toh moikhan chutu thaka te we had no idea na. Aru moikhan iman khelibo mon jai, and moikhan bi ekta time thakishe, thik pa rampam party kuri thake na. See, I'm very sorry about that. Aro whoever was involved with me, I'm sorry about that also. Moi bishi young thakishe, mane eku idea thaka nai. Hoile moi eta atma te moi grow hua bishi iman mon bikhai. Iman mon bikhai. Moikhan sob dhamali loi loishe. Aro bishi mon dukh toh bishi bhag moikhan la leaders khan hi moikhan kini shika nimite thakishe toh. Aji apni khan ke hudibo mon jai ase je, see, church leaders na, teenagers khan toh khilibole mon jabo. Tahan toh hodai fun time hi bisaribo. But just because tahan fun time bisari, does not mean that moikhan tahan ke fun hi feed kuribo. Na, ekta chutu bacha toh tai chips, ama ke toh chips hi mangibo toh. Toh ama bi tai chips mangi jam, tai ke chips khilai dibo. Tai ke bhat khilabo toh, solid food dibo toh, na. Toh tai laga initial stage te tai ama para control kuri kena ane tai dangor time te tai bi tai la family ke enka lead kuribo toh na. Hoile moikhan church te chutu ase, teenagers khan khelibo mon jai ase, enjoy kuribo mon jai ase, pastors khan bi, "Okay, you do whatever you want," kuri rakhi dibo. Aru tahan apni khan toh moikhan la generation jai jabo. But what about the next generation? Tahan kinka kuribo? Atma te tahan toh pura muri kena jai jabo toh, aru judgment te kuni khara kuri dibo, kuni answer dibo? Na, let's talk about the real issues. Aji Nagaland te, see, in India, apni khan India laga list te sabi de, where is the highest number of AIDS? Where is the highest, in India, the biggest prostitution camps is from Nagaland. Very sadly, Naga sisters, I have been in Chandigarh myself, I saw it. Na, I saw it. Aru Delhi la parts te we know it. Na, to etu khan kile eneka hoi jaise? They come from a Christian state nohoi, etu kile eneka hoi jaise? Whose fault is it? Kunba tahan ke bhal para bhat khila nai, kunba tahan ke shika nai. Manu ekta moikhan ke bacha time te shikai na, ghor te ama bhal para bhat khilaise koile toh school te jana bacha toh tiffin chor nokoro koi toh. Apni khan ghor te bhal para bhat khilaise, Isor la kotha tahan ke bhal pai dishe church te. Na, etu toh fun time hi hoi jaise, youth camp hi hoi jaise, bonfire hi hoi jaise. Eneka hi ase. Na feast dia la time hi hoise. See, it's good we are doing, etu khan bhal ase. Na, all these parties and all that, thik para feast rakhi ase, hoile bi sabi de. Moikhan sob etu judgment te ahibole ase de. See, if we want to have fun, we have children's park. If we want to have fun, we have football ground. If all we want to have fun, we have different camps. Na, alag alag camp khan ase, iphale camping kuribo pare, et cetera, et cetera. We can go for hiking. But why is not the church a playground? Why is not a church a hiking spot? There is a reason. Sob saman ke nijor laga kam toh di kena ase, divide hoi kena ase. Ekta organization apni khan ke pai kena ase. And the reason is, Isor te hi dangor kuri dibole nimite. See, aru ek bar moi etu bar bar repeat kuri ase, moikhan body of Christ ase de. Moikhan atma te ekjon kamjor hoi, moikhan sob manu bi dukh pai de. Moikhan la bai buini khan ke moikhan drugs dikha de, moikhan hi dukh pai kena thake de. Kile mane moikhan laga hi brothers or sister ase toh. Na, tahan atma te kamjor hoi jaga, tahan iphale uphale jai kena badmas kam kura, moikhan dikhi kena moikhan hi mon bikhai toh. Na nohoi. For example, apni khan gusa hoi kena ekta saman bhangai shikile toh, aru next time poisa pai shikile toh, utu bhanga saman tu kinibo lagi jai toh. Etu nishina hi ase. Moikhan ekjon ekjon hi dukh pai jai ase. Etu karne moikhan aji ki sikai ase na, etu moikhan bhal pa sabo lagi ase de. Children of Christ, children of God, and Church of Jesus, moikhan uthibo lage de. Young children, moi apni khan ke etu motivate kuribo mon jai ase. Let's not think that church traditional ase. Moikhan uthibo lagibo. Moikhan Isor la word tu kenika lobo nohoile. Moikhan uthibo lage ase de. We really need to rise up, and I know that there's so much of potential in this young generation. Jodi aji la zamana te pap bishi hoi jaise, Instagram bi bishi try kuri ase, Facebook bishi try kuri ase, YouTube bishi try kuri ase, hoile bi Isor laga bacha Isor para khara kuri dibo toh. Na? Etu pap laga time te Isor para sob para strong Christians khan toh etu laga generation te tai dibo toh. Aji YouTube te sabi, kiman ta preacher Isor pani dishe Isor laga morom para. Young generation, moi jane, apni khan etu capable ase. Apni khan uthibi. Fight for what is holy. Be holy yourself. Moikhan pavitra thakine moikhan age jabo lagi ase de. Apni khan majo te moi etu janai dibo mon ase, mola love and mola concern. Morom bai etu video tu le apni galat noloi dibi, but this is just a love from an older sister. Thank you so much, Jai Masih. Apni Isor apni khan sob ke ashish dibo. Thank you.